Útgerð togarans Júlíusar Geirmundssonar stofnaði áhöfn skipsins í hættu með því að hafna ítrekuðum beiðnum heilbrigðisyfirvalda að fara í land þegar sjómennirnir sýndu COVID-einkenni. Þetta fullyrða forsvarsmenn verkalýðsfélaga sjómanna. Að minnsta kosti 88 smit eru rakin til líkamsræktarstöðva í þriðju bylgju faraldursins. Sóttvarnalæknir segir leitt að misvísandi reglur hafi valdið óróa. Heilbrigðisráðherra segir eðlilegt að misstíga sig einhver staðar á leiðinni. Hátt í 50 milljónir frakka mega ekki vera á ferli að næturlagi næstu 6 vikurnar. Spánn og Frakkland eru fyrstu lönd Vestur-Evrópu þar sem að greinjast hafa meira en milljón COVID-19 tilfelli. Kynþáttafordámar innan lögreglunar verð ekki í liðnir, segir dómsmálaráðherra. Mikilvægt sé þó að dæma ekki heila stétt vegna lögregluþjóns sem bar umdeild merki á búningi sínum. Bæði Rússar og Íranar hafa reynt að hafa áhrif á kosningarnar í Bandaríkjunum að sögn yfirmanns bandarísku leyniþjónustunnar. Barack Obama, fyrrverandi forseti, tók í gær í fyrsta sinn beinan þátt í kosningabaráttunni. Gott kvöld. Formaður Verkalýðsfélags Vestfjarða vill að lögregla rannsaki þá ákvörðun skipstjóra útgerða togarans Júlíusar Geirmundssonar að hunsa tilmæli sóttvarnayfirvalda að sigla veikum sjómönnum í land. Formaður sjómannasambandsins segir þetta hafa stefnt lífi áhafnarinnar í hættu. Félögin tvö sendu tilkynningar út í dag í ljósi hópsýkingar á togaranum Júlíusi Geirmundssyni en 22 af 25 skipverjum sýktust af COVID-19. Bæði segja þau að hraðfrystihúsið Gunnvör sem gerir skipið út hafi stofnað áhöfn á skipi í hættu með því að hunsa tilmæli að koma til lands í sýnatöku þegar einkenni gerðu fyrst vart sig. Það er ábyrgðalaust að bæði skipstjóra og útgerða stefni ekki skipin í land til þess að fá úr þessu skori. Því að þetta náttúrulega dauðasalvara fyrir alla að fá þessi best. Það er þessi alvarleiki sem við erum að benda á. Sjómannasambandi sendi leiðbeiningar í vor til útgerða og sjómanna vegna COVID-19. Valmundur segir flestar útgerðir fylgja þessum leiðbeiningum. Mér sýnist svona flestir séu að sérstaklega þeir sem eru í svona löngum túrum eins og vistutogarar, menn séu að láta skima sína orðnir áður að fara þeir á sjó. Tilkynna ber grunum smit til Landhelgisgæslu Íslands. Samkvæmt upplýsingum frá gæslunni var henni ekki gert viðvart smit borð í togaranum fyrir en á mánudagskvöld. Sólarhring eftir sýnatöku þegar umdæmislæknir sóttvarna tilkynnti að 19 skipverjar hefðu greinst smitaðir. Trúnaðarmaður skipverja hjá Verkalýðsfélagi Vestfirðinga hefur þegar leitað til félagsins. Við farið yfir máli með honum og það er alveg ljóst að allir verkferlar í þessu máli hafa verið þverbrotnir. Tilmælum ekki fylgt. Félagið hyggst funda með skipverjum til að fá betri mynd af stöðu mála. Finnbogi segir það horfa fram á stórfellt tekjutap vegna ákvarðana útgerðarinnar. Þá telur félagið rétt að eftirlitsaðilar eða lögregla skoði málið. Þegar reglur smitvarnir eru brotnar eins og þarna var gert, þá finnst mér það eftirlitsaðilar og jafnvel lögregla eigi að taka málin til mjög alvarlegra skoðunar. Hraðfrystihúsið Gunnvör sagði í tilkynningu í gær að eftir á að hyggja hefðu verið mistök að fara ekki fyrr í land til sýnatöku. Forsvarsmenn fyrirtækisins gáfu ekki færi á viðtali þegar fréttastofa leitaði eftir því. Að minnsta kosti 88 mann smituðust af COVID-19 á líkamsræktarstöðum á tímabilinu frá 18. september til 19. október. Sóttvarnalæknir segir misvísandi reglur opnum líkamsræktarstöða hafa valdið óróa. Mörgum brá við á sunnudaginn þegar heilbrigðisráðherra gaf út reglugerð sem heimilar hóptíma í líkamsræktarstöðum þvert á tilmæli í minnisblaði sóttvarnalæknis. Margar líkamsræktarstöðvar ákváðu að opna en aðrir sem eiga ekki veita þjónustu klóra sér í kollinum yfir ákvörðuninni. Við erum í þeirri stöðu við eftir að loka fyrirtækin okkar á samt náttúrulega mörgum öðrum og hérna, já, mér stöðu svolítið svona sérstakt ef ég að segja alveg svo er. Af því að þú getur kannski sótt lýðheilsuna þinn alveg á fullt aðra staði heldur en akkurðin og líkamsræktarstöðum. Bæði sóttvarnalæknir og landlæknir ræddum það á upplýsingafundi almannavarna í dag að ákvörðunin hefði valdið ákveðnu uppnámi. Mér þykir leitt að verða vitna því þeim óróar sem að komið hefur upp í kjölfarið á útgáfu minnisblaðsins og reglugerðana
En ein af ástæðum þess er vafalaust sú að reglugerðirnar og minnisblaðið er í mörgum atriðum óskýrar og í einstaka tilfellum misvísandi. Því er mikilvægt að forðast misræmi aðgerðum með því að leyfa eitt en banna á annað án þess að útskýra vel af hverju. Ef litið er yfir tölur það hvar fólk hefur smitast í seinni bylgjufaraldursins, sést að alls smituðust 1855 manns af COVID-19 á tímabilinu 18. september til 19. október. Langflest smit, eða 739, bárust innan fjölskyldna. 363 smituðust í félagslífinu, þar af 88 í líkamsrækt. 72 smituðust á barnum, 270 smituðust við vinnu, 112 nemendur og starfsmenn smituðust í skólum landsins, frá leikskólum og upp í háskóla. Upprunni smits er óþekktur í 371 tilviki, en 26 smituðu höfðu farið í ræktina það leiti sem þau kunna hafa smitast. Hjá almannavörnum fengust þar upplýsingar að einhver smit hefði verið rakin til snyrti og hárgreiðslustofa, en ekki hversu mörg þau hefðu verið. Voru þetta eftir á að hyggja mistök hjá ráðuneytinu? Efnislega var í raun og verið ekkert annað hægt að gera vegna þess að við verðum að gæta af þessum reglum sem eru reglur jafnræði og meðalhóf. Við náttúrulega höfum nú þegar talað fyrir ótrúlegum fjölda af ákvörðunum frá því í febrúar og ég held að það sé sjálfu sér eðlilegt að við mistígum okkur á langri leið en leið eru við algjörlega sammála það að við þurfum að draga lærdóma, vanda okkur ennþá betur, stilla saman strengi vegna þess að við erum að gera kröfur það og ætlast til þess að almenningur sími samstöðu og þá þurfum við að gæta að trúverðuleikanum og því að forusta sóttvarna sé samstíg og einróma. Sóttvarnalæknir segir að koronaveirum faraldurinn sé að ganga niður en of snemmt sé að hrósa happi. Þrír stórir hópar hafa greinst með veiruna á landamærunum síðustu daga. 33 smit greindust innanlands í gær. Meiri hlutin var í sóttkví. 21 er á sjúkrahúsi með sjúkdóminn, þar að veru 3 á gjörgæslu, 2 í öndunarvél. Frá því að skimun hófst á landamærunum hafa yfirleitt greinst þar á bilinu 1-8 smit á dag. En á miðvikudag í síðustu viku greindist hins vegar 18 manna hópur með veiruna og svo 20 á sunnudag. Þriðji hópurinn greindist svo í gær, 17 manns, 4 með virksmit en 13 bíða mótefnamælingar. Allir hóparnir komu hinga frá Póllandi, flestir eru búsettir hér. Sóttvarnalæknir segir ekki vita hvort fólkið hefi smitað út frá sér, en faraldurinn er á hraðri uppleið í Póllandi. Hann telur líklegt að smitum fjölgi á landamærunum þar sem veiran er í uppsveiflu víðast hvar í Evrópu. Þá segir hann til skoðunar að skerpa á reglum landamæraskimun. Við erum bara þess að skoða hvort að við getum eitthvað breytt út af vinnulaginu, hvort að eiga skilda farþega frá ákveðnu löndum þar sem að við erum að greina svona mikið smit að það þurfi allir að fara í skimun. Nú það þannig að fólk getur valið að fara í 14 daga sóttkví eða í skimun og við erum bara að skoða útfærslur á þessu. Og þau sem vilja heyra meira í Þórólfi geta horft á Kastljósið því að sóttvarnalæknir er gestur Kastljósins í kvöld. Helmingur þeirra sem veiktist af COVID-19 í fyrstu bylgjunni hérlendis finnur enn fyrir þreytu og þriðjungur finnur fyrir mæði samkvæmt fyrstu niðurstöðum rannsóknar íslenskrar erfðagreiningar á langtíma áhrifum veikindar. Það er ekki nema rétt 10 mánuðir frá því að koronaveiran var fyrst greind og því er lítið af rannsóknum á langtíma áhrifum hennar. Hjá íslenskri erfðagreiningu er hins vegar verið að rannsaka þau. Þeim sem veiktust af COVID í vor er boðið í próf og niðurstöðurnar bornar saman við gagnagrunn með 14.000 Íslendingum sem tóku þátt í heilsurannsókn. Er einhver læknir að það sem heyrir í mér? Algjörar frum niðurstöður af fyrstu 100 sem rannsakaðir eru gefa sterkar vísbendingar. Fólk er ennþá með talsverð einkenni, þannig helmingur er með þreytu sem þeir tengja við COVID, þriðjungur með mæði sem við tengjum við COVID og fjórðungur er með einbeitingartruflanir eða minnistruflanir sem við tengjum við COVID. Og bróður parturinn af þessum einstaklingum eru með veruleg einkenni. Þetta rýmar við frásagnir í fjölmiðlum innanland sem utan, en rannsóknin nær dýpra og til fleiri, svo að vonir standa til þess að hún gefi mun betri upplýsingar langtíma áhrifin en fengist hafa hingað til. Fjallaverður þekkingu vísindamanna á veirunni, áhrif faraldursins á íslenskt samfélag, aðgerðir stjórnvalda
og við hverjum að búast næstu mánuði í fréttaskýringaþættinum Kveik í kvöld klukkan 8. Þátturinn verður textaður á ensku á RÚV 2. Yfir milljón smit hafa greinst á Spáni og í Frakklandi. Yfir 40.000 greindust í Frakklandi í gær sem það mesta á einum degi frá upphafi faraldursins. Frakkar tilkynntu í dag 6 vikna útgöngubann að næturlegi í 38 héruðum til viðbótar. Spánn varð í gær fyrsta Vestur-Evrópulandið þar sem milljón tilfella af COVID-19 hafa greinst og sjötta landið alls. Önnur bylgjan hefur verið skæðar. Tveggja vegna nýgengi ríflega 360 á hverja 100.000 íbúa, en til samanburðar það nú tæplega 249 á Íslandi. Nú bannað að ferðast til og frá yfir 50 héruðum Spánar nema nauðsyn krefji. Í dag bættist Navarra á norður Spáni við, þar sem Pamplona stærsta borgin. Algo hay que hacer, es lo único que te puedo decir, no sé qué. Porque creo que no lo sabe nadie, pero lo cierto es que estamos fatal. La auténtica tristeza, ¿verdad? La gente además creo que va triste por la calle, ¿no? Frakkland náði milljón tilfellum í dag, en þar hefur seinni bylgjan verið enn kraftmeiri en á Spáni. Nýgengið 453,5 á hverja 100.000 íbúa. Útgöngubann hefur verið í gildi á nóttunni í stærstu borgum Frakklands. Í dag var því komið á töluvert víðar. Cette progression de l'épidémie nous conduit à étendre les mesures de couvre-feu à 38 nouveaux départements et à un territoire d'outre-mer, la Polynésie. Þar með komið útgöngubann í 52 héruðum í Frakklandi, þar sem búa 46 milljónir manna. Aðgerðirnar gilda í 6 vikur. Bæjarráð Hafnarfjarðar samþykkti í morgun að taka kauptilboði félags lífeyrissjóða og fjárfesta í ríflega 15% hlut bæjarins í HS Vitum. Tilboði sem hljóðar upp á 3,5 milljarð króna var samþykkt með 3 atkvæðum gegn 2. Minnihlutinn lagði til að málið yrði sett í íbúakosningu en sú tillaga var felld. Bæjarstjórn tekur endanlega ákvörðun á miðvikudaginn næstu viku. Rósa Guðbjartsdóttir bæjarstjóri sagði í samtali við fréttastofu að salan drægi úr lántökuþörf bæjarins og að fjármunirnir verði meðal annars notaðir til þess að standa undir kostnaði vegna fjárfestinga. Dómsmálaráðherra segir mikilvægt að dæma ekki heila stétt vegna máls lögregluþjóns sem bar merki sem tengt hafa verið við haturs orðræðu á búningi sínum. Hún segir að kynþáttafordómar verði ekki liðnir innan lögreglunar og vill að lærdómur verði dreginn af málinu. Ljósmynd af lögregluþjóni með fána á búningi sínum sem tengdir hafa verið við hatursorðræðu hefur farið víða á samfélagsmiðlum síðasta sólarhringin og vakið upp hörð viðbrögð. Málið var tilkynnt sérstaklega til eftirlitsnefndar störf lögreglu og verður tekið fyrir á fundi lögregluráðs í byrjun nóvember. Síðan það þetta bara mjög skýrt og ég ítreka það að allir kynþáttafordómar eru ekki liðnir í lögreglunni, hvorki nú eða hér eftir. Síðan verið að skoða með endurmenntun lögreglunnar og hvernig við getum gert betur í þeim öfn og þar þetta verið að taka inn í kennslu sem varðar hatursorðræðu, siðferði og annað. Lögreglukonan á myndinni sagði í samtali við fréttastofu í gær að hún hefði ekki gert sér grein fyrir að merkingarnar væru tengdar við rasisma og Ásgeir Þór Ásgeirsson, yfirlögregluþjónn, sagðist í gær sjálfur hafa þurft að fletta merkingunni upp. Ég trúi því að fólk hafa kannski ekki átta sig á merkingu merkjana en það er auðvitað mjög mikilvægt að kynna sér það og það er auðvitað ábyrgð lögreglumanna en fyrst og fremst eiga auðvitað ekki að vera nein merki á lögreglubúningnum. Vissir þú sjálf hvað þessi fána merkti? Nei, ég þekkti ekki græna fánan í fljótubræði, þurfti að afla mér upplýsinga það. Áslu Arna telur ekki að kynþáttafordómar séu grassirandi innan lögreglunar. Hún vill að dregin verði lærdómur af málinu. Það eru auðvitað líka mikilvægt að dæmi ekki heilast jætt. Lögreglan nýtur mikil traust hér á landi og það eru auðvitað og að sinna sínu starfi afar vel, en það eru auðvitað alltaf eitthvað sem við getum gert betur. Karlmaður á 60-saldri lést í vinnuslysi í malarnámu í Lambafelli við Þrengslaveg. Lögreglan telur að slysið hafi orðið einhver tíma eftir 11 í gærkvöld og maðurinn hafi látist þegar jarðýta sem hann ók fór fram af vegbrún og féll ofan í námuna. Tilkynning barst neyðarlínu klukkan 7 í morgun og fannst maðurinn látinn á vettvangi. Lögregla óskar eftir upplýsingum frá þeim sem áttu leiðum Þrengslaveg eftir 11 í gærkvöld. Kjósendum í Bandaríkjunum hafa borist ógnandi skilaboð þar sem reyntir að hafa áhrif á atkvæði þeirra í forsetakosningunum. Yfirmaður bandarísku leyniþjónustunnar segir þau berast frá Írönum og Rússum.
Það stefnir í að kjörsókn í forsetakosningunum verði meiri nú en oft áður en nú þegar hafa rúmlega 40 milljónir greitt atkvæði. Þar hefur faraldurinn sitt að segja en árið 2016 kusu tæplega 137 milljónir. Því spáð að með jafnvel yfir 150 milljónir greiði atkvæði í kosningunum í ár, sem eftir tæpar tvær vikur. Bandaríkja forseti hefur gagnrýnt framkvæmd kosninganna og því fóru marga þegar forsvarsmenn alríkis lögreglu og leyniþjónustunnar boðuðu til blaðamannafundar með skömmum fyrirvara í gærkvöld. We would like to alert the public that we have identified that two foreign actors, Iran and Russia, have taken specific actions to influence public opinion relating to our elections. Ratcliffe sagði að bæði ríkin hefðu komist yfir upplýsingar kjósendur og Íranar hefðu reynt með beinum hætti að hafa áhrif á kosningarnar. We have already seen Iran sending spoofed emails designed to intimidate voters, incite social unrest and damage President Trump. Nú eru 12 dagar til kosninga og Joe Biden frambjóðandi demókrata enn með örugga forustu samkvæmt könnunum. Barack Obama, fyrrverandi forseti, tók í fyrsta sinn beinan þátt í baráttunni í Pennsylvaníu í gærkvöld og gagnrýndi viðbrögð forsetans við faraldrinum. So Joe's not going to screw up testing. He's not going to call scientists idiots. He's not going to host a super spreader event at the White House. Joe will get this pandemic under control with a plan to make testing free and widely available, to get a vaccine to every American cost-free, and to make sure our frontline heroes never to ask other countries for the equipment they need. Forseta frambjóðundinir, Biden og Trump, mætast öðru sinni í kappræðum í kvöld. Það verður sýnt beint frá þeim í sjónvarpinu og á rúf.is. Á annan tug hefur látið lífið í mótmælum í Nígeríu síðustu daga. Sjónarvottar hafa lýst því að hermenn hafi skotið á mótmælendur og eldar hafi verið kveiktir í Lagos. Húsnæði hæstaréttar í borginni skemmdist mikið í eldi í gær. Útgöngubann hefur verið í gildi allan sólarhringin í 10 ríkjum en búist við að fjölgi í hópi þeirra sem mótmæla ofbeldi hersins og öryggislögreglu. Yfirvöld hafna því að hermenn hafi skotið á mótmælendur en þeir hafa komið saman daglega nær allan þennan mánuð í stærstu borgum Nígeríu til að mótmæla lögreglu ofbeldi. We are doing our process. Nobody was even out. We obeyed the law. Why must they send soldiers to harm us? If they can't put this nation in order, let them step aside. Let you take over and put this nation in order. We need a betterment of this nation. They should fix our economy. They should be accountable to us. Hingað heim til Íslands aftur því að Rut Guðnadóttir hlaut í dag íslensku barnabókaverlunin fyrir fyrstu bók sína, Vampírur, Vesen og annað tilfallandi. Bókin fjallar þrjár stelpur sem eru að byrja í 8. bekk. Þær sannfærast að stærðfræðikennari þeirra sé vampíra og fljótlega fara stærri vandamál að sækja á. Hugmyndina bókinni kviknaði í áfanga í námi í ritlist við Háskóla Íslands. Hún segir verlunin mikinn heiður. Það er það alveg ótrúlegt að fyrsta bók sem ég skrifa í fullri lengd fái hljóti þennan heiður og ég satt best að segja er ég bara ennþá svolítið dofin. Ég ekki alveg búin að fatta þetta, mér þetta alveg stórkostlegt og bara hlakka svo til að bara sjá hvað gerist næst. Hvernig hún kemur út í jólabókaflóðinu? Já, til dæmis, það væri náttúrulega rosalega gaman ef hún seldist mjög vel. Já, það er lagðagangur í kortunum næstu daga. Solveig Klara Ragnarsdóttir er út í rokinu og ætlar að spyrja Hrafn Guðmundsson nánar horfurnar. Já, við höfum verið frekar heppin með haustuður hingað til en veðrið hefur verið frekar skýtt í dag, allavega hér á höfuðborgarsvæðinu. Þetta skilti fyrir aftan okkur datt til að mynda á hliðina, nú rétt fyrir útsendingu. Hrafn, hvernig verður veðrið næstu daga? Já, nú fáum við loksins svona almennan lagðagang og það eru djúpar lægðir svona í kortónum fyrir þessa viku og næstu viku, alveg út næstu viku. En núna er mjög stíf austanátt, það er hérna djúp lægð hér skammt suðvestur á landi, þannig að svona frekar djúp og 970 cirka eitthvað, rúmlega það, og veldur hér svona austan stormi hér sunnan til landinu sérstaklega og svona svæði eins og, þessi þekktu svæði eins og hérna undir Eyjafjöllum, Mýrdalnum og Öræfasveit, svo jafnvel hérna í Kjalarnesi, verður bálkvast í kvöld og nótt. En síðan lagast þetta aðeins í fyrramálið sunnan til landinu og hérna skánar. En síðan bara stutt í næstu lægð
það verður ágætis veður og kannski reyndar eitthvað á laugardaginn fyrir partinn svo versnar aftur og svo svona í næstu lægð þannig. En þetta er komið til að vera í bili, þarf fólk að gera eitthvað ráðstafanir? Já, það svona að huga lausar munnmöti eins og oft áður í svona veðri en svona almennt séð þetta ekki það slæmt kannski en það má líka huga því að það náttúrulega svolítil úrkoma sem verður sérstaklega bundið við austanvert landið og gæti farið í slitu snjókoma á fjallvegum og færi spils svona norðan til landinu. Eru þú ferðalög varhugaverða meðan á þessu stundur? Ekki fólk bara er á vel útbúnum bílum og svona passa sig, þá er þetta ekki það slæmt. Þessi ennir má nefna það er önnur mjög djúblæð sem kemur upp á landi svona í miðja næstu viku og það er svona leifar af fellibílnum Epsilon sem er núna skammt austur af austurströnd Bandaríkjanna. Nú er fyrsti vetrardagur og laugardag, hvenær sjáum við svona fyrsta snjóin? Já, það snjóur allavega eitthvað á fjallvegum norðan til en svona almennt sé þá er ekki neitt útlit fyrir neitt snjó hér svona á láglendi á næstu dögum. Takk fyrir þetta, Hrafn. Nú, almannavarnir hafa svona mælstu þess að fólk haldi sig sem mestu heima og sé ekki ferðast á milli landshluta. Ætli sig ekki bara best að fara eftir þeim tilmælum. Takk fyrir það, Sólveig Klara og Hrafn. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér íþrótti kvöldsins. Markvörðurinn Björgvin Páll Gústafsson hefur þurft að haga undirbúningi sínum fyrir handboltalandsleikinn á næstunni á frumlegan hátt í æfingabanninu. Íslenska kvennalandsliði fótbolta undirbýr sig af kappi í Svíþjóð fyrir leikinn við heimakonur í undankeppni EM á þriðjudag. Og Rúnar Alex Rúnarsson hefði kannski betur fengið tækifæri hjá Arsenal í kvöld. Aðal markvörður liðsins gerði allavega mistök í Evrópudeildinni. Íþróttir hér eftir fréttir. Í lokin helstu atriði fréttanna. Útgerð togarans Júliusar Geirmundssonar stofnaði áhöfn skipsins í hættu með því að hafna ítrekuðum beiðnum heilbrigðisyfirvalda að fara í land þegar sjómennirnir sýndu COVID-19 einkenni. Þetta fullyrða forsvarsmenn verkalýðsfélaga sjómanna. Að minnsta kosti 88 smit eru rakin til líkamsræktarstöðva í þriðju bylgju faraldursins. Sóttvarnalæknir segir leitt að misvísandi reglur hafi valdið óróa. Heilbrigðisráðherra segir eðlilegt að misstíga sig einhvers staðar á leiðinni. Hátt í 50 milljónir frakka með ekki vera á ferli að næturlega í næstu 6 vikurnar. Spánn og Frakkland eru fyrstu lönd vestur Evrópu þar sem greinst hafa meira en milljón COVID-19 tilfelli. Bæði Rússar og Íranar hafa reynt að hafa áhrif á kosningarnar í Bandaríkjunum að sögn yfirmanns bandarísku leyniþjónustunnar. Barack Obama, fyrrverandi forseti, tók í gær í fyrsta sinn beinan þátt í kosningabaráttunni. Minnum á við okkar, spilara og rúf appið fyrir snjalltæki. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 kvöld. Þessum fréttatími lokið og verið sæl.